L lech, l bosch, l'arcabuan, l ie l titol de n CD, dat fora dal Istitut Ladin, che tol ite cianties e museghes scrites dal maester Gianfranco Grisi per n spetacol de teater intitolà L segret dl lech dl arcabuan. Chësc spetacol, purtà dant per la pruma òuta te Gardeccia fora per l'istà dl 2009, conta de co che l lech de Ciaresa ie doventà l lech dai bié colores dl arcabuan, cognossù te dut l mond. Chësc, se sà ben, aldò de la veia conties dl latemar, che ne resona de vivenes, de strions, de morchies e de salvegn. Protagonista de chësc spetacol ie la zona ciantarina dad'Elba Noemi Iori, che se à fat apresiar dassën, tant chiò che fora de ca, per sia bela ous melodiousa. Ma adess zona cognossar pu davesin Noemi Iori, che la ne contarà de sia passion per la musega e de sie aspirazions. Ie son Iori Noemi e son dad'Elba e staghe chiò a cesa cun mia mère, mie pere e trëi sore più picole, Arianna, Martina e Beate. La mia passion per la musica l'è nassuda canche sie in pruma media, perché che é scomenzà a soner la chitara, quasi per zech, dison, perché mia sor l'à scomenzà a soner l piano e alora m'é pissà de scomenzer nce ie, cussita per proer, e do inveze m'à piasù semper de più e son jita inant e no é più lassà lò. Sì, in mia familia duc i cianta e i sona. Beh, mia mère la cianta, la ciantea tl coro de gesia, l'é stata ela mingolani trë rite, eco. E mie pere inveze l sona l sax te la banda de l'Auta Fassa. E dapò mie sores che le sona dute, mia sora Arianna che l'à 22 agn, la sona sia l pianoforte che l flauto traverso, semper te la banda. Inveze Martina la sona l flauto traverso te la banda, e adess chësc ann la é jita ite te conservatorie, l'à scomenzà a fer violino, nce se comunque l'era za 2 o 3 agn che la sonea te la scola de musega. E dapò agn fa, canche l'era più picola, l'é jita nce a lo Zecchino d'Oro, l'é stata tolta per fer un toch, tl 2003, me sà. E insoma, l'é stata una bela esperienza per duta la familia, perché comunque son jic ju duc, insoma, l'é stata una gran sodisfazion per nos e nce per ela. E dapò la più picola, che l'é Beate, ela inveze la sona clarinet, e insoma, l'é do che la studia per jir ite te la banda grana, eco. É fat la scola de musega a Poza e dapò semper col suport de chësta scola de musica, cun la mia insegnante Barbara Pedrotti, é dat dei esami in conservatorio da privatista e dapò, canche é fenì l liceo, son jita ite a Verona, tl conservatorio de Verona, e é fenì e é ciapà l diploma de chitara. Col ciantar inveze é scomenzà dant. É scomenzà canche ere più picola, za, perché ciantee tl coro de gesia. E alora cun mia mère e mie sore jia semper a cianter, me piasea un muie, nce perché a cesa on semper ciantà tra de nos, insoma, sea semper bel cianter. E nia, nce lò dapò é semper seguità. Canche ere al liceo, semper te la scola de musica, ma no demò, é un grupo, ulache fasane mingol de musica moderna, insoma, l'era, se divertane cussita. E dapò é tëut pert a un tributo ai Pink Floyd, ulache fasee la corista cun autre doi ragaze, e on girà, son jic nce a Brescia a fer un spetacol, e muie interessante e bel. the center stage of history, there stands a center cross, while most I see a hillside where a martyr's life was lost. But I see something amazing amidst the cruelty. It's the ultimate display of love in all eternity. It's the best of heaven and the worst of this world, gathering in one place, one unforgettable day. It's the best of heaven and the worst of this world, told in other ways, the tears I see on Jesus' face. The best of heaven and the worst of this world. For I see my sin and I see his grace. As the soldiers taking pleasure in the job they have to do, and priests exchanging glances as the deed is almost through. Peter weeps and wishes he could take back every word, while Mary watches her son's blood make puddles in the dirt. It's the best of heaven and the worst of this world, gathering in one place, one unforgettable day. It's the best of heaven and the worst of this world, told in other ways, the tears I see on Jesus' face. The best of heaven and the worst of this world. For I see my sin and I see his grace. His rejection by man. And to the wise can comprehend it. Children understand. It's the best of heaven and the worst of this world, gathering in one place, one unforgettable day. It's the best of heaven and the worst of this world, told in other ways, the tears I see on Jesus' face. The best of heaven and the worst of this world. For I see my sin and I see his grace. I see his grace. I see his Ciante, sì, adess ciante te la corale Canticum Novum da Moena, che dirige l mester Ilario De Francesco, e l é za n pec de ɛn che son alò, e me piës un muie. Ma chësta esperienza l'é afrunteda al scomenz nce cun mingol de poura, perché che me sëia una roba muie grana, coche la é in effetti, però me sëia de no esser, nsoma, assà brava per fé chest proget. Inveze do pian pian, studiando i toc, m'é piasù muie, e Cianter per Fassan l'é stat una roba per me quasi neva e m'é apassionà muie. E alora do l'é stat dut una roba nce de cheri, nsoma, coche l'é vegnuda l'é perché che me piasea muie, alora son stata bona de vënzer nce chësta poura che é. L'é stat una roba muie mpurtante l fato che é abù dintorn persone che m'à didà, che m'à supurtà, che à cherdù in me, a partir dal istituto e da Franco Grisi e da Marco Olivotto, da duc i musicist che à sunat l CD. E alora do chësta cutia l'é deventada semper de manco e l'à ciapà streda de più la voa de fé ben e proprio cianter cun l cher, eco. Beh, jé son muià cuntënta del risultat, e nce i parënc, duc i à scutà l CD, i ie muià stolc, e i à piasù muià nce l spetacul dal vif, e i dis duc che, insomma, i à sapù muià bel, e insomma, pëinse che nce nos, dut l grop che à sonà, che à partezipà a chësc CD, a chësc spetacul, si é stac muià cuntenc del risultat. A mi me pias muià cianté dal vif, perché che posse nce mingol jì fora dale righe, eco. E me pias nce mingol improvisé, no jì proprio dreta ala base o comunque a chël che l'é magari l lavoro che l'é te studio, che l'é più, eco, un lavoro certosino, eco. Jé son muià cuntënta del risultat, nce se al scomenz l'é stat muià cert se scuté, e dapò i mie parënc i ie muià stolc de me, e insomma, i scouta l CD e i me dis che, insomma, son stata brava e dut l lavoro l'é stat muià bel, insomma, muià, sì, me trove muià ben e l'é proprio una bela persona cun cui se pò luré muià ben, l'é una persona muià, un musicista, eco, vero, e, eco, e l'é importante nce aer un ambiente per poderse esprimere al massimo, insomma, e quindi truvé dele persone cun cui te stes ben a luré. Duta na vita longia da te son stata, e se n ti veres te compagnia, Sì, l'auter ann é tot pert al spetacul Sur di Fanes ala Festa ta Mont, su n Val San Nicolò, e nce alò l'é stat un'esperienza diversa, ma muie bela, perché che colaborà con musicisć da Meran, la ZAG, e insoma i m'à coinvolt te chest mondo medieval che l'é muie afascinante e nce esser te chest village medieval semea de esser, insoma, jic indò tel temp. Ie pense che te chisc ultim agn sie muie de joven che sona, eco, chël sì. E adess ie ne cognosse proprio ben i grupi che l'é o cosita, perché son nce muie via da cesa, eco. Però sé che l'é muie de grop de jovegns che sona, fej musica moderna, insoma, però l'é importante, eco, seguiter semper a soner e fossa bel nce che a livel de aministrazions comunala sie, cioè, mingol de, i possa incentiver nce no demò la musica moderna, ma nce magari la musica classica, perché l'é nce muie de jovegn, besta vardè la scola de musica de Poza, l'à tantissimi allievi che sona e che segur jissa a veder, insoma, chesc spetacui de musica classica. E chiò te Fassa l'é mingol manco chesta cultura del cianter per fassan, e fossa bel se, insoma, magari vardan chi che on fat magari nos col CD L' é chel bosch l'Arcabuan, fossa magari una spenta a seguiter con chesta cianties per fassan, perché, insoma, l'é una calità che nos on, l'é un don che, insoma, sion nassui chiò e l'é importante che porton inant chest nosc lengaz. El raport con mia val e mia jent l'é muie fort, e ie canche son via e che unì in zir per studier, perché chiò no l'é muie de possibilità, insoma, però tel cher, insoma, é semper la voa e el pensier de mie pais, de mia familia, soraldut, e de mia val. Canche posse vegne semper su perché, insoma, chiò l'é cesa e alora nce el fato de cianter per fassan per me l'é na gran ocasion nce de aer semper vesin e comunque poder esprimer nce chesta che smie leam cun mia val. Perfet.